Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin. Ass-agi aql-aɣ deg uɣerbaz Inas, aɣerbaz yesselmaden taqbaylit tamaziɣt dagi di Kanada, di Montréal. Inebgi-nneɣ ass-a d amezruy i s-d-isawlen, axaṭer ass-a Inas yessaweḍ 15 d aseggas uselmed. Zdat-i yella gma Merzuq Yasin. Azul fell-ak a gma Merzuq. Azul fell-ak a Lmehdi, azul fell-awen akk widak i ɣ-d-ittwalin. Aṭas i yessnen Merzuq, diɣen tikit llan diɣen tikit wid ur t-nessin ara. Merzuq Yasin d yiwen uwaziw ixedmen leqdic zeddigen ayendin. Merzuq d yimeddukal-ines, d nutni i d-islulen aɣerbaz-agi-nni n Inas. Gma Merzuq, yeɛni, tzemreḍ ad d-tiniḍ am akken tesɛiḍ agrud, tsekkreḍ-t-id. Ass-agi aql-ik deg uɣerbaz n Inas, amek tḥusseḍ iman-ik a gma Merzuq? Tanemmirt-ik a Lmehdi, tanemmirt i wigad i d-igren tiɣri, i ɣ-d-issawlen ass-agi, ad k-d-iniɣ ṣafi 15 iseggasen ayagi. Nekkini qedceɣ 5 snin, 5 iseggasen d nnefs akked yimeddukal-iw di Inas, mais ad k-d-iniɣ tidet, jamais beɛdeɣ ɣef Inas neɣ ibɛed wul-iw ɣef Inas, sauf que, c'est ça, nniɣ-as ma yella wasmi ɣ-ḥwaǧen gren-d tiɣri, aql-aɣ dagi, ad d-nruḥ, ma ḥwaǧen-aɣ, donc ma yella kra, zemren i yiman-nsen, telḥa, tedda bien, tout ça là, ur ɣ-d-gren ara. Ur nelli ara d lɛibad ad d-isleɛten iman-nneɣ nekni, ad d-nettruḥ ad neqqar d nekni i d-isbedden Inas, neɣ nekni i d-islalen Inas, neɣ axaṭer iswi-nneɣ mačči d annect-agi, mačči bac ad nexdem ismawen i yiman-nneɣ, mais nekni nusa-d ad neqdec ɣef tutlayt-nneɣ, ɣef yidles-nneɣ, mačči ɣef yiman-nneɣ. C'est pour ça i nɣab akkagi cwiya zdat lɣaci, wigad i ɣ-issnen ssnen-aɣ, wigad islan slan, wigad ara ɣ-yissinen ar zdat, ara ɣ-yissinen ar zdat. Sinon, bac ad d-rreɣ ɣef useqsi-ik, aql-i ferḥeɣ s lferḥ d ameqqran i d-rriɣ tiɣri i wass-agi. Ad k-iniɣ ccerweɣ cwiya, yeɛni, bac yewweḍ-d wass-agi 15 n sna mbeɛd, 15 iseggasen mbeɛd, usiɣ-d ad d-hedreɣ cwiya ɣef tazwara n Inas, amek d-tbedd Inas, donc, ad k-d-iniɣ s lferḥ d ameqqran i d-rriɣ i tiɣri-agi. Et puis aql-i ferḥeɣ mliḥ. Iḥuddu aḥnu fell-ak, yeɛni, aṭas i ɣ-tettalaseḍ, ha? D leqdic zeddigen, aḥuddu aḥnu i keččini, aḥuddu aḥnu i tmeddukal d yimeddukal-inek. Gma Merzuq, aseggas 2006 i tkecmeḍ ar Kanada, ar Montréal. Gma Merzuq, daɣen tigi keččini d awaziw, d awaziw si tmurt. Tzemreḍ kan ad d-tiniḍ akkagi, leqdic kan d amecṭuḥ akkagi, s lḥir. Anwa d Merzuq send ad tkecmeḍ ar Kanada? Tanemmirt a Lmehdi. Ba, usiɣ-d ar Kanada 2006, taggara n meɣres 2006, effectivement, i d-kecmeɣ ar dagi. Bac d-iniɣ d awaziw di tmurt, d awaziw ameqqran, mačči d awaziw ameqqran, mais neqdec cwiya, principalement, ma d ak-d-iniɣ, neqdec au niveau n taddart-nneɣ, juste di taddart, yeɛni, neqdec, nekkni nesɛa lɛerc meqqer, lɛerc n At Ɛebdelmumen, si la daïra Iwaḍiyen, meqqer. Donc, qedceɣ cwiya di taddart, qedceɣ cwiya yiwet tdukla tadelsant, qqaren-as Ṭerbuc Murad, ur lliɣ ara di lbiru amezwaru, neɣ, mais lliɣ waqila di wis tlata, akkenni, neqdec cwiya, mais leqdic-iw ameqqran, qedceɣ au niveau n taddart deg wayeg ɛeṭṭleɣ, lliɣ bihwa-yak 5 snin deg yiwet tdukla deg wayeg nettɛawan akk imeɣban, taddart, une association de bienfaisance au niveau n taddart, dinna neqdec leqdic ameqqran, et puis dinna akk i netɛellem leqdic tiwizi n ṣṣeḥ. Sinon, iwiziwen akkagi n taddart, am nekkni akk am Leqbayel, d tiwizi akk i ɣ-d-iṛebban. Ne serait-ce que ma d lǧar-ik ay iseqqfen axxam, ad truḥeḍ ad t-tɛawneḍ, xas ur k-d-yenni ara. Alors. Akka. Tura asteqsi-agi fkiɣ-ak-t-id, axaṭer nekk walaɣ iseftar-nni-inek amek tqeddceḍ. Walaɣ takarnit-nni-inek amek i teslusuyeḍ tinqiḍin-inek. Meḥsub-ik tura, ad d-awḍeɣ kan ar usteqsi-agi wis sin, akken i wigad i ɣ-d-iṭṭafaren ad ẓren. 2009, dinna tikti tusa-d. Amek i k-d-tusa tikti akkenni ad d-tlal tdukla-agi-nni imi tsemmam Inas, aɣerbaz-agi-nni, acu d tikti i d-iruḥen akken ad yili uselmed n teqbaylit dagi di Lmuṛal? Ad k-d-iniɣ, a gma Lmehdi, Tikti, yeɛni, leqdic si zik yella, nesɛa leqdic-agi deg-neɣ, deg idammen-nneɣ, nḥemmel ad neqdec, donc nesɛa cwiya-agi n leqdic. Donc mi d-nusa ar dagi en 2006, 2006, nettwali, nettseggim iman-nneɣ cwiya cwiya, on s'adapte cwiya di tmurt-agi. Teẓriḍ ma ad awḍeḍ kan akken yewɛer lḥal, yewɛer lḥal akk tazwara et tout ça. Mais nettwali, nufa-d tidikliwin akk qeddcen, kul yiwen si lǧiha-s, qeddcen akk akkagi cwiya cwiya ɣef yidles-nneɣ, d lḥaǧa yelhan. Mais am akken nufa-d, surtout dagi di Montréal, txuṣṣ yiwet lḥaǧa, yella cwiya le vide akkagi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkni ur s-d-nɛawed ara asnulfu i rruda. Personne qui a réinventé la roue. Donc aselmed n tmaziɣt-agi yella, yella si zik, yella partout, di tmurt, di Fransa, et tout ça, clandestinement, lɣaci sseɣrayen akk tamaziɣt-agi. Newweḍ-d ar dagi, nekkni nufa-d di Montréal yella akk cwiya n leqdic akkin akka, igerrez ɛla kulli ḥal, d ayen akk igerrzen, mais amḍiq uɣerbaz neɣ amḍiq uselmed-agi tutlayt i warraw-nneɣ, ur yeqqim d ilem, ulac. Après, nekkni nezzi kan akka ar Ottawa, nufa-d atmaten-nneɣ dinna, la KOH, sseɣrayen tamaziɣt i warraw-nsen, et tout ça là. Donc, nenna-d acuɣer ala nekkni dagi di Montréal, terna neqwa, teqwa la communauté. L'idée, si zik ilaq ad neqdec. Lḥaǧa mi d acu, nufa-d amḍiq-agi d ilem, donc nenna-d acuɣer ala. Après, bon, donc l'idée elle est là, tikti tella, tella. Melmi ara s-nɛewwel, c'est ça, ad nettmuqul melmi ara s-nɛewwel, asmi newjed, ad nger tiɣri i yimeddukal-nneɣ. Axaṭer, Agzem awal s tamemt-agi, a gma Merzuq. Yerbeḥ. Tikti tamezwarut, kečč i s-yennan, ilaq ad nselmed taqbaylit, ilaq ad nexdem tidukla, syin tekkreḍ, tebdiḍ leqdic, tessawleḍ i yimeddukal. Wid i k-iqerben mliḥ, après daɣen usan-d akka. Tanemmirt a Lmehdi, effectivement. Ad k-d-iniɣ, ahat tikti-agi uselmed n tmaziɣt neɣ n teqbaylit dagi di Montréal neɣ anda, ahat ulac yal aqbayli deg umi ur telli ara deg uqerru. Ahat tella-yaɣ akk deg uqerru, ur k-d-qqareɣ ara nekk i tt-id-snulfaɣ-tt-id. Ahat tella-yaɣ akk deg uqerru, heddren akk deg yexxamen, gar yimeddukal et tout ça, mais wa s-ikkren, d annect-nni i ixuṣṣen, iṣan wi yekkren. Sinon, l'idée, mačči d nekk i d-yesnulfan, tella deg uqerru l'idée, ahat tella deg uqerru n leḥbab, tella deg uqerru n wiyaḍnin, sauf que ulac wi s-ikkren. Ba, nekkini nniɣ-d, ilaq ad s-nekker, ad s-nɛewwel, et puis, donc, l'idée deg uqerru, nekkini amek i tt-walaɣ par la suite ad tettwaxdem. Bac ad tt-id-txedmeḍ akked wigad akk ur tessineḍ ara, et tout ça, la yewɛer lḥal. Donc, ssawleɣ i yimeddukal, hedreɣ akked yeḥbab, imeddukal n ṣṣeḥ i yi-iqerben, ɣef wayeg ttekleɣ, ur ttaǧǧan ara deg ubrid tamezwarut, et puis ur ssexṣaren ara tamduct tis snat. C'est pour ça, nudaɣ-d ɣef yimeddukal. Bon, ahat ad ɣ-tettunefk tegnit deg wayeg ad d-adreɣ akk ismawen-nsen, deg wayeg ad ten-id-iniɣ akk, mais ass-agi ahat mačči d iswi n wass-agi, mačči d yiwen ad t-id-iniɣ. Mi ẓriɣ mi qqimeɣ akked yiwen, ad as-iniɣ d acu tenniḍ. Han ixuṣṣ lḥaǧa dagi di Montréal, tutlayt-agi-nneɣ ur tt-nesseɣray ara, arraw-nneɣ, on sait jamais, ad ḍaɛen, ad ruḥen, atan, c'est-à-dire, tafransist di tilivizyu, di lakul, di berra, di la garderie, tout ça. Sinon, ad truḥ teqbaylit-agi-nsen, ad truḥ tutlayt-agi-nsen, xerṣum. Alors, mi ḥkiɣ i yiwen ad d-iniḍ ṛṛay yelhan, ba, as-iniɣ ihi le 31 janvier. 31 janvier, 31 si yennayer n 2009, ad nemlil. D timlilit tamezwarut. Voilà, alors, sker, win umi ḥkiɣ ad d-yini wi d ṛṛay yelhan, as-iniɣ ihi, tu es convoqué tel jour. Nruḥ ad nesbedd tidukla-agi. Voilà. Donc, nuɣal, newweḍ-d ar Temlalem. Nemlal le 31 janvier 2009, c'était un samedi, deg yiwet la salle sur la rue Lanaudière, une salle communautaire, yiwet n tzeqqa communautaire, dagi di Montréal, sur la rue Lanaudière, ur cfiɣ ara exactement ɣef l'adresse-ines. Dinna i nemlal, nekra-tt-id l'après-midi, nella di 14 yid-neɣ, à peu près, di 14 yid-neɣ, deg waydeg i d-neɛreḍ aussi, tella ṛṛadyu Timlilit Imaziɣen, donc, Murad Maḥamli. Murad Maḥamli, voilà. Deg waydeg i s-nessawel, nenna-yas, iruḥ-d iḥḍer en tant qu'observateur, et puis bac akken ad yesɛeddi daɣen i tiɣari-nneɣ di ṛṛadyu-nni et tout ça. Donc on était 14, nella di 14 akked Murad, un certain 31 janvier 2009, di la salle communautaire de Lanaudière. C'était un sous-sol. C'est à partir de là que Inès a démarré. Din i d-tekksem ahat wid ara yilin daxel n tseqqamut, meḥsub le conseil d'administration, akka? Akka, a gma Mehdi, effectivement, nella di 14 yid-neɣ. Bon, d nekk akk i ten-id-iɛerḍen, automatiquement, nekk ad sen-yinin, ad d-izwaren awal, introduction, d acu ɣ-d-issemlalen ass-agi, d acu nebɣa ad t-nexdem, et tout ça. Donc, yeɛǧeb-iten akk lḥal. Si 14-nni mačči d ɛni akk di lbiru neɣ d imḍebbren-nni 14, llan wigad i iḥeḍren ass-nni, llan yid-neɣ, bac ad ɣ-d-fken afud, pour nous encourager et tout ça, sauf que ur stufan ara ad ilin di lbiru imir-nni, donc nekkes-d sebɛa medden. Sept membres pour former le conseil d'administration, nekkes-it-id imiren. Donc, ur d-nenni ara ad nuɣal tikkelt nniḍen ad nexdem le conseil d'administration, ad nekkes wigad, ilaq imir-nni Teddez tebrez. Teddez tebrez. Ilaq imir-nni kan, donc nekkes-d sebɛa yid-neɣ, acuɣer sebɛa-agi? Sebɛa, c'est un chiffre impair, pour le vote. Pour le vote, si jamais ad ilin des fois des litiges neɣ akkagi, nekkes-d sebɛa, deg waydeg kul yiwen ad iqdec. Ruḥ tak d tiseqqamut timecṭaḥ. D tiseqqamut timecṭaḥ, effectivement. Des cellules, quoi. Voilà. Donc, sebɛa medden, nekkes-iten-id ass-nni, eh ben, voilà. Anda i k-id-sbedden keččini? Anda i k-id-sbedden nekkini, d aselway, d aselway amezwaru n uɣerbaz n Inès. Voilà. D ayen igerrzen, d ayen yelhan, aḥuddu aḥunnu. Yewweḍ-d diɣen tikit, yewweḍ-d wass anda ilaq ad truḥem diɣen tikit, ad tsersem s wudem unṣib, meḥsub ad d-tawim les statuts. Anwa ass, neɣ mačči, atan 2009, anwa aggur, diɣen tikit, ma tzemreḍ ad d-tmeslayeḍ, amek i s-tefkam, amek i s-tessawlem Inès? Inasen, Inès. Amek? Ok, tanemmirt a Mehdi. Isem-agi n Inès, nefka-yas i tdukla-agi ass-nni kan dɣa. Ass-nni kan deg wayeg i tt-id-nesbedd, le 31 janvier 2009, mi nekfa, nexdem, nenna-d dayen ad tt-id-nesbedd, et puis nesbedd-d imḍebbren, sebɛa imḍebbren ay ixedmen deg-s, nenna-d tura ad s-nsemmi. Din i s-nsemma, donc, akken nella di 14, kul yiwen yettmuddu-d isem. Ad d-yini ad s-nsemmi akka, ad s-nsemmi akka, et puis d acu, ma ad d-tefkeḍ isem, ilaq ad d-tesfehmeḍ acuɣer textareḍ isem-agi keččini. Tura ad k-d-iniɣ, cfiɣ acu d-nniɣ, nekk acu isem i d-fkiɣ, nekk neɣ i d-yefka wayeḍ neɣ wayeḍ, ur cfiɣ ara. Mais Inès, isem-agi n Inès, cfiɣ wi t-id-yefkan, cfiɣ amek i t-id-yefkan. Tzemreḍ ad t-id-tiniḍ? Ben oui, ifka-t-id yiwen, qqaren-as Ḥasmas. Ḥasmas-agi Ḥasan Msawdi. Illa di Fransa, yejba-d ar tmurt-agi, yejba-d ar dagi ar Kanada, mi d-yewweḍ kan akkenni, yeqqar-d, nesla yes belli c'est un homme de théâtre. Amezgun. Ixdem amezgun dinna di Fransa, et tout ça. Eh ben, mi nesla yes, mi nruḥ ad nesbedd Inès-agi le 31 janvier, neɛreḍ-it-id. Nenna-d acuɣer ala meqqar, balak même arrac ad zemren ad ḥefḍen taqbaylit, s leqraya, u zemren ad tt-ḥefḍen aussi s umezgun, ad tt-ḥefḍen s ccna, donc s kra n win ad d-ifken afud. Safi, neɛreḍ-it-id, illa gar-aneɣ, netta i d-iproposin isem-agi n Inès. Voilà, yefka-d Inès. Acuɣer i s-tsemmaḍ Inès? D acu tqesdeḍ lmeqsud-ik s Inès-agi? Inna-k Inès, am akken as-tiniḍ Inès, ini-as, Inès-en, aṭas i d-yeḍran lecɣal, tura Inès, Inès iḍra-d waya, Inès iḍra-d waya. Inès nesselmad taqbaylit, tamaziɣt di Montréal, di Kanada. Yuɣal yeɛǧeb-aɣ akk isem-agi, wezzil, icbeḥ. Donc, akken ma nella, nenna-d d wagi kan ara neṭṭef, dɣa neṭṭef-it d Inès. Donc, Ḥasan Msawdi, atan yuɣal ar Fransa akka tura, Ḥasmas, le nom d'artiste-ines d Ḥasmas, d netta i ɣ-d-yefkan isem-agi. Ḥedd Ḥennu, nessaweḍ sslam d ameqqran. Ttsellim fell-as, d ameqqran. Sinon, bac ad k-d-iniɣ ɣef les statuts. C'est ça. Alors, nekkni, ass-nni mi nekfa, dayen, Nekfa ad nejmeɛ imir-nni, ini-as tbeddel, imḍebbren-is llan, isem-is yella, bac ad ndimari, nesɛa même atrésorier, win ara yettaṭṭafen ameṣruf, ini-as, uyamek yeffeɣ lǧib d ilem, din din nejmeɛ-d akka ciṭṭaḥ kan gar-aneɣ, bac ad d-nini, ata déjà ini-as tesɛa ciṭṭaḥ uṣurdi, tesɛa ciṭṭaḥ n budget, swayes ara ndimari. Alors nettemlili kul 15 n yum, ussan-nni akk imezwura bac ad tbedd ini-as, ur nettembaɛad ara. Tikwal kul ssmana ad nemlil, tikwal kul 15 n yum bac ad tt-id-nesbedd. Donc, snat ssmanat umbeɛd, donc, di février nemlal, newwi-d adossier, d acu i ilaqen, acu i ilaqen akk lekwaɣeḍ akk tout ça, bac ad nsers officiellement à Revenu Québec, ad ndéposer les statuts pour avoir l'agrément. Nejmeɛ-iten-id akk di février, donc, voilà. Icebba Rebbi ar taggara n février, ur cfiɣ ara ɣef nnhar swaswa, mais zemreɣ ad t-id-afeɣ. Taggara n février, ndéposer imir-nni, s wudem unṣib. S wudem unṣib le dossier pour avoir l'agrément, bac ini-as ad d-tlal. Nettraǧu imir-nni les autorités ad ɣ-d-rren lexbar. Entre-temps, nekkni nettkemmil nettnejmaɛ, et puis bac ad nqelleb yicyax, éventuellement, ilaq ad ndimari ad nesɣer tamaziɣt-agi, ilaq-aneɣ yicyax, ilaq-aneɣ tiseqqawin, tizeɣwin anda ara nesɣer, ilaq ad d-nheggi akk annect-agi, ad d-nheggi le programme, timsirin i warrac, et tout ça, icyax-nni akk d acu ara. Inelmaden ilaq ad ilin, ilaq ad tefkem tiɣri, la communication. Exactement. Donc, nettkemmil. Asmi ɣ-d-ffɣen les statuts di meɣres, ahat akka taggara n mars neɣ mi neṣf kan akken i meɣres, à la mi-mars, fkan-aɣ-d l'agrément et tout ça, donc ini-as s wudem unṣib tella, dayen tlul-d, tesɛa lekwaɣeḍ-is, neldi un compte bancaire et tout ça. Nnuda-d yicyax, fkan-aɣ-d kra n yismawen akkagi, lecyax ad nkuntakti, mais avant, uqbel akk ad naweḍ ɣer annect-nni, asmi nesɛa dayen, nesɛa lekwaɣeḍ et tout ça, ilaq ad nexdem une assemblée générale d'information. Ilaq ad nessiweḍ tiɣri-nneɣ i la communauté, ilaq ad ẓren tura, xaṭer armi d imir-nni, mazal d nekkni kan. Wigad iqeddcen d iɛeggalen, ini-as kan i yeẓran, mazal truḥ kan sser akkagi, bien que Murad ihḍer-d fell-as di rradyu, dɣa ass-nni kan 31 janvier-nni, donc llan wigad islan, mais les coordonnées, tout ça, mazal ur ten-nefki ara. Alors, ilaq ad norganiser une assemblée générale, deg waydeg ad neɛreḍ la communauté, ad ilin, ad ḥeḍren, ad sen-d-nini anda nessaweḍ, d acu d-nexdem, umi d-nexdem ini-as-agi. Et puis éventuellement, ad nmarki arrac, ad nmarki imeqqranen, imawlan, et tout ça. Voilà, donc l'assemblée générale, l'assemblée générale, on a arrêté une date du 4 avril. 4 février, nexdem l'assemblée générale, je dirais, toujours de la salle Lanaudière-nni. Tinna kan i nessen, tinna kan i ɣ-d-ssekran rxiset, di la salle communautaire-nni, nɛelq-d après, quand on a arrêté, on a préparé, nessewjed akk l'assemblée générale-nni et tout. Nexdem l'affichage un peu partout, di les lieux communautaires-agi, di les sites web-nni akk i yellan, ama berbère.com, kabyle.com. Kabyle.com. Plus de bouche à oreille, akkagi, wa yeqqar i wa. Cwiya les téléphones aussi, win izemren ad yessiwel s téléphone. Nhegga-d donc l'assemblée générale-nni le 4 avril, deg waydeg d-neɛreḍ la KOH comme invité d'honneur ad ilin pour témoigner un petit peu l'expérience-nsen et tout ça. Voilà, donc le 4 avril, on a tenu l'assemblée générale-nni, nexdem-itt dinna di la salle Lanaudière, l'après-midi. Zemreɣ ad k-iniɣ ahat llan waḥed 50 n medden akkagi, gar 50 ar 60 n medden. Nekkni s imḍebbren INAS nella, nprezenti-yasen-d imir-nni INAS, nenna-yasen-d d acu d-nexdem, aniwer umumi-tt tdukla-nni, donc d aɣerbaz, réellement d aɣerbaz, bac ad nesselmed taqbaylit, tamaziɣt i warraw-nneɣ. Voilà, après, bon, l'assemblée tɛedda akken iwata, akken ilha. Nefka-yasen-d tiwraqin bac akken ad d-markin wigad i izemren déjà ad d-markin arraw-nsen ad ɣren, wigad i izemren ad d-markin nihni déjà comme membre pour les adhésions, bac nejmeɛ-d akkenni, ass-nni 21 warrac à peu près i d-imarkan, imawlan markan-d arraw-nsen, 21 akkenni, environ 20, 22 warrac, gar kan sin-agi. Plus les adhésions, les fiches d'adhésion. Tekfa l'assemblée, voilà, nihni ruḥen ferḥen, wigad iḥeḍren ferḥen, nekkni nefreḥ. Voilà. Tura atan iswi uɣerbaz ines d aselmed n teqbaylit akkagini. Ad uɣaleɣ kan tamsirt, le premier cours, yeɛni tamsirt tamezwarut, anda i tt-xedmen, melmi daɣen tikit, imi d-kecmen akkenni teqcicin, arrac, imawlan, ar uɣerbaz uselmed n teqbaylit, n tmaziɣt di Montréal, amek tḥulfam iman-nwen? Ass amenzu deg waydeg, tura mi d-tɛedda l'assemblée générale-nni, tɛedda, nmarka-d 20 warrac, nniɣ-ak-d nekkni nettkemmil s imḍebbren-ines, le conseil d'administration, nettemlili yal ddurt. Yal ddurt nettemlili, axaṭer ur ilaq ara ad tesbeɛdeḍ, ad txedmeḍ ines, après tu vas concrétiser, neɣ ad telliḍ ass amenzu gar-aɣ d waɛmayen neɣ d useggas, neɣ ilaq imir-nni kan, tant que mazal-aɣ neḥma, tant que newjed. Safi gar le 4 avril-nni, juste ussan-nni kan, ddurt-nni i d-yeddan, nemlal s le conseil daɣen pour faire un bilan, l'assemblée générale-nni, et puis voilà, et puis ad nessewjed tamsirt tamenzut akka d-tenniḍ, parce que ilaq ad ndimari. Après, bon, wa k-yini ad nerǧut kan arma d septembre, après les vacances, wa k-yini akkagi, wa k-yini akkagi. Alors, finalement, nuɣal ndisidi le 2 mai, imir-nni kan, le 2 mai 2009, ad nexdem, ad nefk tamsirt tamenzut. Le premier cours, l'école ines ad tdimari imiren. Axaṭer ma neǧǧa-tt daɣen arma d septembre neɣ d octobre, nugad daɣen i d-iḍerrun, nugad ad nettu, nugad ad nefcel, nugad akkagi, nenna-d non, ndimari akkagi tura, ad tt-ndimari. Ça va être difficile, yewɛer lḥal bac ad tdimariḍ, nniɣ-ak nettemlili yal ddurt, yewɛer lḥal bac ad tekkseḍ lweqt i uxxam-ik, i warraw-ik, yal ddurt ad temliliḍ, terniḍ tikwal timliliyin snat, tlata, rebɛa sswayeɛ, tazwara-nni, mais nenna-d maɛlic, wicqa, axaṭer d bon, ad nqeddec ɣef yidles-nneɣ, d iwiziwen, et tout ça, la tḥettbeḍ ara lweqt-ik, ur tḥettbeḍ ara les ordres-inek, ur tḥettbeḍ ara l'énergie-inek, c'est ça, des fois, les convictions, mais kra tebɣiḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, ḥaǧa akken zeddig, et tout ça, ilaq, il y a des sacrifices à faire. Ah ben, on a retenu la date de 2 mai. Nenna-d llan 20 warrac, ad ndimari s 20 warrac-agi. D 20 warrac-agi ad d-yawin 20 wiyaḍ-nni ar wiyaḍ. Xerṣum bac akkenni ad ẓren belli que c'est du sérieux, d tidet, aql-aɣ ndimari aɣerbaz-agi n Inas, mačči d tikellax, d tidet. Nenna-d ad t-nexdem, ha nexdem-t, ndimari, ad ig Rebbi s yiwen n weqrur ara ndimari. Ad tdimariḍ s yiwen n weqrur, azekka ad d-ternuḍ wis sin, azekka ad d-ternuḍ wis tlata, akka i tettnerni, akka i tettnerni ddunit. Ur tettraǧuḍ ara arma tjemɛeḍ-d 1000 neɣ 2000 warrac ara teddiḍ. Ilaq ad yili yiwen, akka ad yili sin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà. Donc, le 2 mai, nefka ttɛed i yimawlan, nceggeɛ-asen le 2 mai, le premier cours n tmaziɣt. Le premier cours n tmaziɣt, nefka-t toujours di la salle Lanaudière-nni. Ad nuɣal arma d la salle Lanaudière-nni, aṭas i d aɣ-tsellek la salle-nni. Donc, nefka-yasen ttɛed le 2 mai, cbi Rebbi d ssebt, dɣa, c'était un samedi. Usan-d imawlan, aḥay nhegga-d lecyax. Nhegga-d sin neɣ tlata lecyax imir-nni. Le programme, newwi-d le programme-nni la KOH, voilà, c'est Ottawa, on s'est inspiré si le programme-nni, plus lecyax-nni akka sseɣren cwiya, slemden cwiya tamaziɣt di tmurt, et tout ça, donc sɛan déjà cwiya tikti, sɛan amek ara tt-bdun, yerna le programme-nni n Ottawa, voilà, programme-nni n Ottawa iɛawen-iten. Gar-asen tiɣri, ass-nni, ad k-d-iniɣ, ass amenzu-nni d tameɣra ɣur-neɣ, d lferḥ ameqqran. Imawlan usan-d, wwin-d arraw-nsen akk ad ɣren, a sidi, wwin-d tiwriqin akked isekkilen deg ifassen-nsen, wa yewwi-d lqahwa, wa yewwi-d lesfenǧ, imawlan-nni, wa yewwi-d agaṭu, wa yewwi-d lḥaǧa d tarzeft akkagi. Nexdem une petite réception dinna, uqbel ad ndimari, neswa akk lqahwa, nečča tisfenǧet-nni, taɣribt-nni, agaṭu-nni. Après, bon, ulac, c'est une salle communautaire, donc ilaq arrac ad ten-neǧǧ ad ɣren tranquille, xersum pour le coup d'envoi, neffeɣ-d nekkni akk ɣer berra, neqqim deg ubrid-nni di berra. Arrac neǧǧa-ten akk d ccix-nni, un groupe akken i d-tban-d ɣef tikkelt akk, hedren akk d ccix, hder-asen, sfehmen-asen. Donc, il démarre le premier cours le 2 mai. Di 2009, 2009. 2009, voilà, ass wis sin si Maggu, 2009, dinna di la salle Lanaudière-nni. Bon, après, les prochains cours, les cours-nniḍen, timsirin nniḍen, la salle Lanaudière-nni, oui, tettwaxdem i unejmaɛ, tout ça, ma tettwaxdam ara i leqraya. Tura ma yiwen le groupe i tesɛiḍ, tzemreḍ ad tesseɣreḍ zdaxel-nni. Ma yella kra tesɛiḍ deux, trois groupes, ur tefriq ara akkagi d tizeɣwin. Yiwet tzeqqa kan i texdem. Safi, ilaq ad d-nnadi, ad d-nnadi anda nniḍen. Nettruḥu à les écoles, s iɣerbazen-agi n dagi, Montréal et tout ça, nessekra-yan s waṭas, ṭalben aṭas iṣurdiyen bac ad ak-sekrun, et puis un dossier, sen-txedmeḍ tout un dossier, iwɛer-aɣ lḥal cwiya tazwara-nni, adrim ulac, ttawil ulac. Après ḥkan-aɣ-d ɣef yiwet tzeqqa akkagi dɣa, communautaire daɣen-nni, sur la rue Tilmont, dagi di Montréal, sur la rue Tilmont, i tt-iṭṭfen d yiwen uqbayli, qqaren-as Ǧellul. Ǧellul Marcel, Marcel. Voilà, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, s-nessaweḍ sslam d ameqqran. Iqed wagini, Ǧellul, ilaq yiwwas ad s-nerr tajmilt, axaṭer aṭas iɛawen tidukliwin. Alors, nnan-aɣ-d fell-as, nruḥ neẓra-t-id, nenna-yas, voilà, nenna-yas aql-aɣ nekkni nxeddem-d yiwet tidukla tadelsant, ad nesɣer tamaziɣt i warraw-nneɣ, mais aql-aɣ nesɛa ur nufi ara anda ad nesɣer, ma tzemreḍ ad ɣ-tefkeḍ tazeqqa-agi xersum 2 swayeɛ i ddurt, deg wass n ssebt akkagi neɣ deg wass n lḥedd, bac ad nefk les cours-agi i warrac ussan-agi, xersum ar d-naf tizeɣwin nniḍen yelhan. Ben, s lferḥ d ameqqran i ɣ-t-id-yefka, yeɛni, yefka-yaɣ-d udem igerrez, ad s-nini encore une fois tanemmirt tameqqrant i Ǧellul. Sauf que nuɣal nesɛa sin les groupes, llan kra d imeqqranen, llan kra d imecṭaḥ. Alors, tazeqqa-nni daɣen-nni, yiwet tzeqqa kan i yellan, donc ur nezmir ara ad ten-nesdukkel akk ar yiwet, et puis llan sin iselmaden. Amek i nexdem? Nuɣal nemsefham akked imawlan, imecṭaḥ ad ten-id-awin ass n ssebt, imeqqranen ad ten-id-awin azekka-yin ass n lḥedd. Voilà, bac ad aɣ-yefka-yaɣ-d les salles-nni. Donc, nesɣer, nesselmed-iten waḥed sin wagguren, mai, juin, juste pour dire aql-aɣ in-as teddimari. Donc, sin wagguren, nesɣer akken i waḥed 30 warrac ahat, en tout. Eh ben, yewweḍ-d le mois de juin, nexdem-asen yiwet n tmeɣra pour souligner la taggara uɣerbaz, taggara uɣerbaz. Nefka-yasen cwiya les cadeaux i warrac, nexdem seksu, nexdem tameɣra, deg wayeg n kra di la jeunesse, centre communautaire n la jeunesse, sɛan la salle-nni meqqret, nekkni d acu nekra, nekra nnefs la salle, rran-as-d les rideaux, axaṭer ad tekruḍ la salle-nni akk tameqqrant ɣlayet, nekkni imir-nni kan i nebda, aṣurdi d leqlil, nekra kan nnefs la salle, nekra nnefs la salle, yeɛni tquma-yaɣ, axaṭer d arrac-nni yeɣran, akked imawlan n warrac, akked kra les invités d'honneur, deg wayeg d-neɛreḍ, wigad aɣ-iɛawnen, am la KOH et tout ça. Voilà, donc, c'est de mai à juin, après les vacances, nefka-tt ad i septembre 2000. D leqdic. Yedder Inas, aseggas amezwaru, nezmer ad d-nini akka, uselmed-ines. Tura, gma Merzuq, Inas amek yedder? Tayet, anwa tt-id-yettaken Inas? Amek yedder aseggas-agi, ata akken d-nenna, nesfugel yeɛni 15 d aseggas uselmed. Dinna aseggas-nni mi tuɣalem, ahat tessawlem wid yesɛan akka tadrimt, neɣ tessawlem wid ad d-iɛawen, ad d-yefken tayet, akken ad yeddu, ad yaẓ ar zdat. Amek txedmem, a gma Merzuq? Effectivement, Lmehdi, igerrez usteqsi-inek, yeɛni, axaṭer mi d-nuɣal ar le mois de septembre, bac on reprend, yeɛni, aseggas n leqraya nniḍen, septembre, après nnernan-d warrac, donc yaqnaɣ tzeɣwin n ṣṣeḥ i lakul. Donc, nekra di la jeunesse, des salles de cours di la jeunesse, sauf que wagi akk iṭalab adrim, ad txellṣeḍ ccix-nni, iselmaden. Cehrayen-nni imezwura, sin wagguren imezwura mi nebda, ur ten-nxelleṣ ara, d iwiziwen. Après bɣan ad kemmlen d iwiziwen, si septembre akken ad kemmlen d iwiziwen, nekkni nenna-yasen xaṭi. Kunwi ad txedmem, ad tqedcem, ad tpreparem les cours, ilaq ad tettwaxellṣem. Donc, nettxelliṣ-iten, ilaq ad txellṣeḍ ccix-nni, ad txellṣeḍ les locaux, ad txellṣeḍ. Donc, ma d ad sen-tiniḍ i yimawlan, ad txellṣem akk annect-agi, ad nettṣerrif ɣef warraw-nwen, aṭas iṣurdiyen, aṭas iṣurdiyen. Donc, imawlan, nessen akk, neẓra akk tidet-nneɣ, tidet-nsen, ahat aṭas iṣurdiyen, u mačči aṭas i izemren ad xellṣen i warraw-nsen akkenni, ad rnun lmeṣruf-nni, nesɛa akk ameṣruf-nsi nniḍen. Nuɣal nenna-d, ilaq ad nḍebber idrimen, ad d-nettawi, nmuqel ansa ara d-nḍebber aṣurdi nekkni, bac ad nɛawen akken imawlan d aɛawen kan i aɣ-d-ɛawnen ad ttxelliṣen, xas ur ttxelliṣen ara akk merra ayen i d-tesqamay uṣerref ɣef warraw-nsen, ad d-ɛawnen cwiya. Ad d-ɛawnen cwiya bac wigad i d-yefkan tayet nekkini, zemreɣ ad asen-iniɣ tajmilt tameqqrant, et puis tanemmirt tameqqrant s kra n win iqedcen di Inas, ama s lbɛid, ama s lqerb, de loin ou de près, aṭas i iqedcen di Inas. Llan, ad asen-iniɣ tajmilt tameqqrant aussi, tanemmirt tameqqrant i yimawlan d'abord i d-yettenkaren yal ssebt ad d-awin arraw-nsen, et puis ttxelliṣen, ils sont là. Tanemmirt tameqqrant, l'hommage, mes hommages imeqqranen akk i warrac-nni daɣen i ad sfeḍen allen-nsen ṣṣbeḥ ad d-ruḥen, axaṭer lukan ma ulac arrac ur tettili ara Inas. Ma ulac arrac ur tettili ara Inas, imawlan. Après llan leḥbab, imeddukal n Inas, les amis de Inas. Ayen din, les amis de Inas, on a créé une dynamique imir-nni di la communauté, aṭas i ɣ-d-yettɛawanen. Donc, tadrimt-agi, ttxelliṣen cwiya imawlan, rnun les cotisations-nsen, ttɛawanen-d cwiya. Les amis de Inas nessutur-iten, wa yessutur wa, llan les amis i yessuturen leurs amis aussi, leḥbab-nsen. Donc, ttɛawanen-aɣ-d, ad d-iruḥ ad ak-d-yefk lweɛda, ttaken-aɣ-d lweɛdi, wigad i yumnen s Inas, wigad i bɣan ad ɛawnen tutlayt taqbaylit, tamaziɣt, ttawin-d iṣurdiyen, ttaken-aɣ-d, ttmuddun-aɣ-d iṣurdiyen. Et puis, nekkni daɣen neqdec leqdic nniḍen swayes ara d-nexdem, swayes ara d-nejmeɛ adrim akkagi. Donc, nufa-d ma nezmer ad nexdem yiwwas yiwet n tmeɣra swayes ara d-nejmeɛ idrimen, ad d-nessiger idrimen i Inas, ilaq ad tt-nexdem. Voilà, donc, ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-hedreɣ cwiya kan akka, uɣaleɣ cwiya ar deffir akka. Mi d-démarrer Inas, yeɛni, mi d-démarrer Inas dayen tebda, arrac llan, ad nesseɣray, tidukliwin nniḍen, axedmet, kul yiwen ad d-ixeddem si lǧiha-s, mais nufa-d iman-nneɣ, réellement, ar yiwen n yiswi-nneɣ, ad nxeddem akk idles-nneɣ, ad nxeddem Inas si lǧiha-s, wayeḍ si lǧiha-s, wayeḍ si lǧiha-s. Donc, nenna-d acuɣer ur d-nxeddem ara l'inter-association. Donc, nekkni s Inas, on a initié la dynamique-nni de créer l'inter-association, akked tdukliwin i iqeddcen ɣef yidles-nneɣ, dagi di Kanada, mačči di Montréal kan, dagi di Kanada, irkelli deg waydeg. Eh ben, neɛreḍ-iten-id, nemlal yid-sen, nenna-d kul yiwen ad iqdec si lǧiha-s, i yiman-is, igerrez leqdic-nwen, mais sya ar dagi ad nexdem yiwet n lḥaǧa ensemble, s jmaɛ, ad t-nexdem s jmaɛ, bac aussi la communauté ad d-twali, aql-aɣ dagi, ad nettemsefham, d leḥbab akk i nella, d imaziɣen akk i nella, d iwiziwen akk i nella, ad nqeddec akk yiwen deg yiswi-nneɣ. Donc, nesbedd-d l'inter-association-agi. Après, 2000, ad k-d-iniɣ 2009-nni, 2010, 2009, 2010, nekra les salles di la jeunesse, nettxelliṣ-itent, nkemmel, Inas tettidir kan s les cotisations n imawlan, les frais scolaires i ttxelliṣen, akked ayen i ɣ-d-ttaken leḥbab. leḥbab, ttmuddun-aɣ-d, ttɛawanen-aɣ, leḥbab-nni-ines. Llan daɣen ahat les sponsors akka cwiya. Ma nexdem akkagi un événement, oui, nettili les sponsors. Mi nexdem l'inter-association-agi, nettmuqul d acu ara d-nexdem, 2011, 2011. Nexdem-d yiwet n tmeɣra dagi di Montréal, neqdec-as, yeɛni d l'inter-association-nni i s-iqedcen, deg waydeg i d-neɛreḍ Bujmaɛ Agraw. Bujmaɛ Agraw, c'est un grand militant, d aneɣmas ameqqran, et puis nger-as tiɣri, nenna-as aql-aɣ nesɛa lakul n tmaziɣt dagi di Montréal, nettidir kan s iṣurdiyen ad d-njemmeɛ, ameṣruf yella, mais bon, nettidir kan s wayen ad d-njemmeɛ ar leḥbab akked imawlan. Ma ulac uɣilif, ma tzemreḍ ad d-truḥeḍ, ad ɣ-txedmeḍ un gala, ad ɣ-txedmeḍ yiwet n tmeɣra dagi, ad k-nxelleṣ billet d'avion, ad k-nxelleṣ le séjour-inek dagi, et tout ça, ad ɣ-txedmeḍ tameɣra deg wayeg nezmer ad d-nejmeɛ cwiya iṣurdiyen. Eh ben, yerra-d i tiɣri-nneɣ s lferḥ d ameqqran, yenna-k nekkni nuɣ tannumi, am melmi d awen-ihwa. Am melmi d awen-ihwa, aql-i dagi. Eh ben, nessaweḍ tameɣra-nni, nexdem-itt le 19 mars 2011. 19 si meɣres 2011 i nexdem tameɣra-nni dagi di Montréal. Newwi-d Bujmaɛ Agraw, yesɛedda 15 n yum yid-neɣ dagi. Nekkni nefṛeḥ, netta yefṛeḥ, nexdem tameɣra tamezwarut di le château, l'inter-association i tt-yorganizin. Nejmeɛ-d cwiya iṣurdiyen ass-nni di lgala-nni, nxelleṣ-as la salle, nxelleṣ billet d'avion-ines, ɛawnen-aɣ iwaziwen aussi, ɛawnen-aɣ imeddukal-ines deg umeṣruf n tmeɣra-nni daɣen-nni. Nessager-d cwiya iṣurdiyen daɣen-nni si tmeɣra-nni, swayes ay yeqdec ines. Waḥed ssmana uqbel tameɣra-nni n Bujmaɛ Agraw, dɣa yella da, llan kra n leḥbab n ines, ba xedmen yiwen n seksu, un couscous bénéfice, gar-asen kan d leḥbab, yiwen i t-ixedmen akked leḥbab-is, ijmeɛ-d akk leḥbab-is, isew seksu, dɣa di la salle n Lanaudière-nni toujours, isew seksu, yewwi-d akk imeddukal-is, xellṣen seksu-nni, ijmeɛ-d iṣurdiyen, yefka-ɣ-ten-id i ines juste uqbel agala-nni, yefka-yaɣ-d cwiya iṣurdiyen si seksu-nni i yexdem, gar-asen kan d leḥbab. Mačči deg waṭas yid-sen, mais akken kan llan leḥbab-nsen, gar-asen d leḥbab-is, xedmen seksu, ččan seksu-nni, dɣa deg wayeg yella, dɣa yella Bujmaɛ Agraw, lliɣ nekkini, nruḥ nefṭer yid-sen. Donc, déjà, ssmana uqbel lgala-nni, tettwaxdem seksu-yagi, wiyagi d les activités, yeɛni, principales, timenza swayes d-nejmeɛ iṣurdiyen, twizi. Sinon, d leḥbab i ɣ-d-ittmuddun akked les sponsors par la suite. Akka, agala-nni n Bujmaɛ Agraw, nejmeɛ-d cwiya iṣurdiyen deg-s, di meɣres, nettkemmil, ines yettkemmil akkenni, nuɣal nessaweḍ armi 80 n warrac akkenni, nessaweḍ rebɛa les groupes n kra n rebɛa tzeɣwin dinna di la salle la jeunesse. Llan yecyax, nesɛa rebɛa yecyax, bien les listes d'attente par la suite. Voilà. Oui. Après, yezmer ccix ur yestufa ara ad iruḥ, neɣ yesɛa ccɣel ass-nni, ad nessiwel i le remplaçant, yiwen ad iruḥ ad t-iremplasi. Ɛeddan waḥed xemsa, setta, peut-être sebɛa yecyax si ines imir-nni kan, di 5 snin d nnefṣ-nni kan, 5 iseggasen-nni d nnefṣ, deg wayen nexdem nekkni. Ikfa lgala-nni n Bujmaɛ Agraw, nerna un autre gala di le mois de novembre 2011, deg useggas-nni daɣen 2011, nerna un autre gala akked Fahem Muḥend Saɛid. Nessawel-as i Fahem Muḥend Saɛid, nenna-yas acu tenniḍ, aql-aɣ nesɛa aɣerbaz n tmaziɣt dagi di Montréal, nettidir kan daɣen akka, nettidir s iṣurdiyen i ɣ-ttmuddun leḥbab et tout ça, iṣurdiyen neḥwaǧ, ma ulac uɣilif, ma tzemreḍ ad d-truḥeḍ ad ɣ-txedmeḍ tameɣra, deg waydeg nezmer ad d-nejmeɛ ciṭ iṣurdiyen. Yeɛni, wigad-agi i k-d-iniɣ Fahem akked Bujmaɛ Agraw ur d-ssuturen ara iṣurdiyen, usan-d ad ɣennin baṭel, bénévolement, juste la prise en charge, puis akka, nihna ad ɣennin, nekkni ad d-nejmeɛ iṣurdiyen. Inna-k mačči d aɣbel, inna-k nruḥeɣ, mi ur ttɛeṭṭileɣ ara, sɛiɣ lecɣayat, Bujmaɛ Agraw yeqqim akked-neɣ dagi 15 wussan, yeɛni, ur tiḥewwes, isferḥ-aneɣ, nesferḥ-it. Fahem, nniɣ-ak nekkini ad qqimeɣ, ma ɛeṭṭleɣ 4 yyam, 5 yyam, ilaq ad d-uɣaleɣ, nniɣ-as mačči d aɣbel. Neswejed-as-d akk tameɣra, yusa-d Fahem aussi ar dagi. Le mois de novembre exactement, nnhar Ur cfiɣ ara ɣef la date, mais zemreɣ ad tt-id-afeɣ. Bujemɛa cfiɣ, c'était le 19 mars. Nexdem tameɣra akked Fahem Muḥend Saɛid di Cégep Maisonneuve. Cégep Maisonneuve, llan lɣaci, nejmeɛ-d cwiya ṣurdin daɣen i swayes tettkemmil Inas yettidir, yettɛawan iman-is. Et puis, mi tekfa tmeɣra-nni n Fahem, tban-d yiwet n ccufa daɣen i leḥbab n Inas, juste imir-nni kan, la fin novembre neɣ tazwara n décembre, akkagi, mais toujours imiren, ad xedmen yiwen n seksu. Seksu, deg waydeg, imensi n seksu, deg waydeg ad jemɛen iṣurdiyen, wigi d leḥbab n Inas, d imeddukal n Inas. Ba, organisen un couscous bénéfice di la fin 2011-nni, di mois de décembre, di la salle la jeunesse, nekra la salle-nni la jeunesse akken ma tella au complet. Seksu-nni sewwen-t leḥbab n Inas, usan-d, deg wadeg nezzenz les billets, zzenzen les billets, bien sûr, mkul yiwen ad ixelleṣ imensi-is. Il y avait un orchestre deg yiḍ-nni, imensi n seksu, et tout ça, llan lɣaci. Deg wadeg d-nejmeɛ, jemɛen-d quand même ddeqs iṣurdiyen i d-jemɛen, i d aɣ-d-rran, zemreɣ ad ak-iniɣ rran-aɣ-d ayen swayes nesselḥa aseggas, voilà, aseggas nniḍen, voilà. Et puis nuɣal nejmeɛ-iten-id akk s kra n win iqedcen i seksu-nni, s kra n win iqedcen akk i Inas, nerra-yasen akk tajmilt, nefka-yasen-d leḥsab. I nekkni ad ak-d-iniɣ, yal tikkelt ara nexdem lḥaǧa, yal tikkelt ara nexdem lḥaǧa deg waya, tettekki la communauté, iḥbab n Inas, iwiziwen, mi nɛedda lḥaǧa-nni, ad nerr akk leḥsab-nneɣ, ad d-nejmeɛ akk leɛqel-nneɣ, ad sen-nessiwel ad d-asen, ad nexdem i l'assemblée générale, ad asen-d-nefk leḥsab. L'événement, c'est pour le souci de la transparence. Sinon, chaque année, nxeddem une à deux AG, les assemblées générales-agi, d'information, et les adhérents, i warraw, imawlan n warrac, et tout ça, deg waya ḥeḍren, nettak-asen-d leḥsab, le bilan moral, le bilan financier, d acu neqdec, d acu nessaram ar zdat, et puis, donc, par souci de transparence, toujours, toujours, là, c'est pour ça, d-qqareḍ, lina mi twalaḍ les notes-agi, ben, les notes-nni, ayen d-yenna flan yemmerka, ayen d-yenna flan yemmerka, melmi, d acu, et tout ça, et noir sur blanc. Azekka yebɣa yiwen ad iruḥ ad iḥaseb, ansi d-tekcem duru, atta anda truḥ, atta, et puis d acu d-nenna, kullec. Nniɣ-ak walaɣ tasefsart-nni kan di tmerkaḍ, yeɛni leqdic zeddigen, meḥsub yessuddus timsal akken ilaq lḥal, yessewhem-iyi, nniɣ-as ziɣ Inas-agi ur d-yekkir ara kan akkagi. Ḥuddu aḥunnu d leqdic zeddigen. Tella yiwet tɣawsa diɣen, aṭas n yemdanen i d-ifkan tayet, yezmer ad d-yader Merzuq, meɛna axir neɣ yugad ad yettu. Ma yenna-d yiwen yisem, ad d-yader amdan, tameṭṭut neɣ argaz neɣ win iqedcen awaziw, wayeḍ ayɣer ur t-id-yudir ara. Wamma Merzuq yebɣa ad ten-id-yader. Yebɣa ad ten-id-yader, ad asen-yerr tajmilt, meɛna akka, ma ahat yesɛa aseftar-agi-ines, ma ahat yiwwas ad naru, ad naru, ad naru ay axir, akka. Effectivement, a Lmehdi, mačči d yiwen. Ikun ad d-ḥesbeɣ aṭas i d-iɛawnen Inas, aṭas, aṭas n yismawen, aṭas i d-ifkan tadrimt i Inas, aṭas i d-ifkan tayet. Akka d-nniḍ, ma kmaṣaɣ ad d-iniɣ, ahat zemreɣ ad zegleɣ kra, ad zegleɣ kra ur nebɣi ara. Yiwen ad t-id-tadreḍ, yiwen ur t-id-tadreḍ ara. Donc, s lǧemla, nitni ẓran akk, s kra n win i d-ifkan tayet i Inas, yeẓra iman-is. S kra n win i d-ifkan tadrimt i Inas, yeẓra iman-is. Nekkni ur t-nettu ara. Ur nettu ara akk wigad i d-ifkan afud i Inas, ama s leqdic, ama s iɣallen-nsen, ama s tedrimt-nsen. Tajmilt tameqqrant, ur nettu ara yiwen yiwen. Puis ad d-rnuɣ les événements nniḍen, yeɛni nexdem akkagi des grands événements, deg wayeg d-njemmeɛ akkagi tadrimt. Nniɣ-ak-d ɣef sin-agi, les deux couscous bénéfice-agi, les deux galas-agi i nexdem. Et puis, 2013, 2013, ar taggara uɣerbaz n Inas. Nekkni yal taggara useggas, taggara useggas uɣerbaz, yal taggara useggas uɣerbaz, nettmuddu akkagi des cadeaux i warrac, nxeddem timeɣriwin, nxeddem tameɣra pour marquer, souligner la fin de l'année scolaire, donc ad d-asen imawlan, ad d-asen warrac, ad ḥeḍren, ad nexdem tameɣra, ad nečč imensi, ad nexdem cwiya la musique, ad nexdem, ad sen-nefk cwiya les prix i warrac-nni pour les encourager. Nxeddem-itt kan akka, nkerru les salles communautaires i nkerru. Mais de 2013-nni, taggara uɣerbaz n INSM n 2013, nxeddem-itt di le parc Villeray, dagi di Montréal. Parc Villeray, dagi di Montréal, Jarry, Christophe Colomb. Nruḥ neẓra l'arrondissement-nni Villeray. Tusa-yaɣ-d l'idée, pourquoi pas, ur tt-nxeddem ara d'une manière meqqren. Ad nexdem tameɣra tameqqrant akkagi, ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkni timeɣriwin akk i nxeddem n INS, leqdic akk i nqeddec akkagi berra n leqraya, INS, juste bac ad d-nejbed arrac pour le recrutement. D ṣṣeḥ, bac ad d-nejmeɛ cwiya iṣurdiyen, parce que iṣurdiyen-agi ilaq bac ad teddu INS, mais lketṛa aussi, bac akken ma ad d-asen akk imawlan, ad d-asen warrac, ad walin llan wigad ay qqaren, ad ɣ-issinen, ad walin la dynamique i yellan, neqqar-as ahat ad nernu ad d-nejmeɛ arrac, axaṭer iswi n INS, ad nessiweḍ ad nesɣer ayen din n warrac dagi di Montréal, mačči 10, mačči 20, mačči 15, la communauté teqwa, neqqar akk tamaziɣt di lakul asmi nella di tmurt, nḥemmel akk taqbaylit-nneɣ, tamaziɣt-nneɣ, donc neqqar-d bac ad d-nejmeɛ arrac. Ba 2013-nni, taggara-nni, nenna-d ad t-nexdem dans un parc, nexdem-it di le parc Villeray. Deg waydeg les jeux gonflables, la scène musicale, nréquisitionner le parc-nni toute la journée, waḥed 40 les bénévoles, l'arrondissement fkan-aɣ-d ṭṭwabel, fkan-aɣ-d service d'ordre aussi, ɛawnen-aneɣ. Nekkni llan iwiziwen, llan leḥbab n INS i ixellṣen ixerfiyen, xedmen cwi, voilà, xellṣen ixerfiyen, i ak-d-iniɣ, INS ur tṣerref ara frak. D leḥbab n INS i iṣerrfen. I iṣerrfen, sewwi-ten-id deg yiwet, sewwen-ten-id iwiziwen deg yiwet lkuca dagi di Montréal, les sandwichs azekka-yin, nezzenz itikiyen, usan-d lɣaci, nesɛa, zemreɣ ad k-iniɣ gar warrac akked d imeqqranen, waḥed 800 n itikiyen nezzenz, ass-nni d tameɣra tameqqrant di le parc Villeray, c'est une grande visibilité en plus avec les bannières, tiɛellamin, les drapeaux imaziɣen, les bannières n INS, et tout ça, voilà. Ass-nni daɣen nejmeɛ-d daɣen iṣurdiyen, ass-nni, INS. Akken ad yidir INS, akka. Voilà. Sinon, ad k-d-iniɣ, leqdic nniḍen, ccɣel nniḍen i nxeddem, en plus useɣray-agi, parce que wagi, aselmed n tmaziɣt, wagi, on le perd pas de vue, xaṭer d wagi d iswi n ṣṣeḥ n INS, d wagi d iswi, c'est l'objectif principal n INS, d wagi. Donc, nrennu-d, par exemple, yennayer, les dates qui sont reliées à notre histoire, akkagi, et tout ça, nrennu-d kan yennayer-agi. D yennayer, yal aseggas ad nexdem yennayer, sauf que llant tdukliwin dagi di Montréal i ixeddmen yennayer, si zik nufa-ten-id xeddmen yennayer, yakk i leɛrac-nneɣ, imaziɣen, ttruḥun. Donc, nekkni ur nebɣi ara ad nexdem am nihni, neɣ ad nruḥ ad nexdem la concurrence akked-sen neɣ acu. Nekkni nenna-d yennayer, on le souligne, ad nettmerki kan akkagi, ɛla ḥsab-nneɣ, nxeddem yennayer juste i les membres n INS, i yiɛeggalen n INS. I warrac iqqaren, imawlan n warrac, les adhérents n INS, nxeddem seksu s uyaziḍ akkagi deg yiḍ, cwiya la musique, ttxelliṣen imawlan, ma ttxelliṣen imir-nni quelque chose de symbolique, juste kan akkagi pour couvrir les frais, juste bac ad d-nerr ayen nṣerref ɣef tmeɣra-nni, ad nekru la salle, ad d-nawi seksu, ad d-nawi ayaziḍ, ad d-nawi akkagi, d aya, ur ttxelliṣen ara bac ad d-nessiger iṣurdiyen si yennayer. Si yennayer ur d-nessiger ara iṣurdiyen, symboliquement, juste bac INS ur tettṣerrif ara, xaṭer ur ilaq ara INS ad tettṣerrif iṣurdiyen, ilaq ad d-tessekcam neɣ s. Voilà, les événements. Ha-t-an. Aseggas-agi-ni, INS akken ad yidir, ilaq asfugel n yennayer, xedmen tameɣra tameqqrant. Yenna s tmeɣra-agi n yennayer, i ttjamaɛen, yeɛni, tadrimt akken ad yidir INS. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a gma Merzuq. Yewweḍ-d wass, yeɛni, am akken, am win ad d-iṛebbin, yeɛni, taqcict neɣ aqcic, akka, ad t-id-isekker, ad iddaddac, ad ilḥu. Yewweḍ-d wass anda ad s-tiniḍ tura, taṭṭucin-ik llit, akka, tettedduḍ, ass-agi-ni, tefkiḍ daɣen i wid i d-iruḥen zdat-inek. Amek tḥussaḍ-as i yiman-ik ass-nni agemmaḍ? Tura, ulac lḥal, ulac tazwara ur nesɛi ara taggara, a Mehdi. Donc, nekkni nesbedd-d INAS, nebda INAS, nexdem 5 iseggasen d nnefs, neẓra ur nezmir ara ad neqqim kan i lebda dagi di INAS-agi. Donc, ilaq yiwwas daɣen-nni, axaṭer nekkni réellement, anda sersen imezwura taɛkumt i tt-nerfed nekkni. Nniɣ-ak, on n'a pas réinventé la roue, aṭas i iqedcen ɣef yidles-nneɣ, aṭas i iqedcen ɣef tmaziɣt, ama di tmurt, ama dagi, ama anga nniḍen, et tout ça. Donc, nekkni d iwaziwen. D iwaziwen. Safi daɣen nekkni, 5 iseggasen d nnefs, asmi, bon, ilaq daɣen ad nesɛeddi le flambeau, ad neǧǧ wiyaḍ-nni daɣen ad qedcen, ad d-awin le souffle ajdid, ad d-awin, s lferḥ d ameqqran i d asen-nefka tisura. Et puis daɣen nettkel déjà 5 iseggasen d nnefs, INAS texdem isem i yiman-is dagi di Montréal, texdem isem i yiman-is dagi di Kanada, llan widak i ɣ-d-issawalen même si tmurt imir-nni, i ɣ-d-ssiwlen si tmurt, tedda, tedda ɣef iḍarren-is, teṭṭef abrid-is, donc d lawan, xas ad s-nserreḥ nekkni, llan wigad ad tt-irefden, et puis ulac akakru deg-s, yeɛni, et puis attan teṭṭef 15 iseggasen, u mazal ad ternu daɣen akka gar zdat, izmer lḥal ad tennerni, nettmenni ad tennerni, ad teǧǧuǧeg akter n wass-nni, akter n wass-agi, et puis ad tkemmel dima ar zdat. Encore une fois, ad d-rnuɣ tikkelt nniḍen, tajmilt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant s kra n win i d-ifkan afud i INAS, s kra n win iqedcen ɣef INAS, ama s uṣurdi-s, ama s iɣallen-is, si tazwara armi d ass n wass-agi, ad sen-iniɣ akk tanemmirt tameqqrant, tajmilt tameqqrant, tajmilt i yimawlan i d-ittawin arraw-nsen, tajmilt i warrac i d-ittruḥun, iwiziwen akk n INAS, mačči d yiwen akka d-nenna ad t-id-nader, voilà, ad d-greɣ tiɣri akka ar zdat daɣen-nni i la communauté-nneɣ, i yimawlan, i wigad i yesɛan arraw-nsen dagi mazal-iten meẓẓiyit, ilaq ad ḥefḍen tutlayt-nneɣ et tout ça. Tamezwarut, ilaq arraw-nneɣ ad ẓren ansi d-kkan bac ad ẓren anda teddun. Donc, ilaq ad issinen tanaṣlit-nsen, ad issinen tutlayt-nsen, ad ẓren belli tutlayt-nsen ziɣ mana tettwaru. Tezmer ad taru, zemren ad tt-ɣren, u tezmer ad tečč aɣrum, axaṭer nekkni zik sḥefḍen-aɣ. Sḥefḍen-aɣ kan, neqqar nekkni s waɛraben. Xas d Leqbayel, neqqar nekkni s waɛraben. Tarbaɛt n baba n zik akk et tout ça, llan di Fransa, ad sɛun lqahwa n taddart, ad k-inin lqahwa n waɛraben. Après, nuɣal neqqar, nuɣal nfaq i winna, neqqar-d d Leqbayel, u nuɣal ar taggara, neqqar taqbaylit ur tesseččay ara aɣrum. Alors que c'est faux, réellement, akken sseččayent akk tutlayin nniḍen aɣrum, ad tessečč teqbaylit aɣrum, attan ad tesseččay aɣrum tura, abrid tedda, mazal ibɛed umecwar-is. Mazal ibɛed umecwar, amennuɣ mazal-it ad ikemmel, mais quand même akken ibɣu lḥal, tedda déjà ar zdat et tout ça. Donc, tiɣri-w i yimawlan i yellan dagi akk di Montréal, i yesɛan arraw-nsen wwḍen i lakul et tout ça, ad d-ruḥen ad fken afud i INAS, xaṭer segmi ttilin warrac aṭas, segmi tettnerni INAS, segmi tettǧuǧǧug teqbaylit, tmaziɣt dagi di Montréal. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant, a gma Merzuq, Merzuq Yasin, aselway amezwaru n uɣerbaz n INAS. Tanemmirt i leqdic-inek. Aḥuddu aḥunnu.